quvanç ile başlaymız, büyük keyf ile dersimizni ögrenmege başlaymız. Bugün siznen beraberlikte men Medine Kömürci, efirde PPD programması. Bugün sol taraftan Emin otura, qana Emin maña beş ber, ve Elmira printsessamız olacaqmız. Bugün bizler balaçıqlarnen beraberlikte nasıl arifni ögrenecekmiz? Ğaliba, Yu arifi olacaq. Yu arifi, ebet. Men sizlerge onı şimdi tahtada kösteririm, amma vaqıtnı coymamaq içün tahtada tek yazarım, sizler ise diqqat etip baqıñız. Bu basma şekili. Ebet, bu basma şekilde, yazma şekilde yu arifi mına böyle yazıla. Mına böyle ve. Mına böyle olmaq kerek. Razısıñızmı? Doğru yazdım ya da hatalarım bar? Doğru. Ğaliba hatalarım yoq. Baqıñ, şimdi resimler kösteririm sizge. Soñra daa bir oyunımız olacaq. Pıştı yüzüm, odır bizim. Bir salqımın üzdim özüm. Yüzüm. Yüzüm, ebet. Siz yüzüm aşamağa sevesiñizmi? E. Ya onıñ faydası barmı? E. Elbet, insan içün faydası bar. Anda Vitaminler. vitaminler bar. Güzel. Bu nasıl tüşünesiñiz, nasıl terek? Yüke terek, yani lipa. Lipa. Sayğılı dostlar, diqqat etiñiz, siz ise tekrarlañız. Yüke. Yüke. Yüke, Elmira? Yüke. Güzel. Bu ise. Yımırtalar. Yımırtalar. Amma yımırtalar ne içinde tura? Yuva. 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 Qana, Elmira? Yuva. Güzel. Uh tı, baqıñız, bu kim bizge musafirlikke keldi? Yücin Garold Krab. Yücin Garold Krab? Ebet, onıñ adı Yücin. Doğrumı? Biz öyle multik baqtıq. Ebet, hatırladıñız. Güzel. Biz onı pek çoq baqamız. Ebet. Ya Bubka Bob. Bu ise? Qırım. Qırım, Vatanımız. Ya da nasıl mümkün aytmağa, Qırım bizim yurtumız. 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 Qana? Yurtumız. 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 Keliñiz, onı tahtamızğa asayıq ve daima biz ile olsun güzel resim, baqıñız. Anda tek qırımtatarlar. Bu ise yüvez. Yüvez. Ribina rus tiline tercime etsek, bu ribina. Elmira, bu nedir? Yüvez. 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 Baq, Emin saña yardımcı ola. Bu resimni de asayıq. Bu ise? Qız. Qızçıq. Onıñ, qızçıqnıñ Yüzü. Qana, beraberlikte köstereyik. Yüzü. Yüzümiz. Qana seniñ yüzüñ, Elmira? Yüzü. Qana seniñ yüzüñ, köster maña. Mana seniñ yüzüñ, ebet. Qana, bu ise nasıl tüşünesiñiz? Planeta. Nasıl planeta? Onıñ adı nasıl? Yupiter. A, Yupiter. Yupiter, beraberlikte. Yupiter. Yupiter. Güzel. Bu ise? Oğlançıq. Oğlançıq ne yapa? Yuqlay. Aşqa Yuqlay. qatılmaz. Bazardan satılmaz, ondan da tatlı Yuqlay. şey olmaz. Yuqlay. Yuqu. E, tüş körip, Yuqlay. yuqlay. Keliñiz bu resimni de asayıq. Oğlançıq yuqlay. Endi resimlerni baqtıq, yazmağa ögrendik. Yazmadıq Sözler, daa. sözler yazmadıq, amma baqıñız, mende mında böyle Aletler bar, olar ile şimdi yu arifini toplaycaqmız. Mına saña, mına böyle, saña Elvira. Qana, kim birinci toplaycaq maña yu arifini? Qana, tahtañız, tahtañızda keliñiz yapayıq. Ya da mına ot üstünde, mına bizim gölümizde yapıñız. Qana, kim doğru yapacaq eken? Mına mında baqa bilesiñiz, baqıñız, örnek olsun. Men birinci yaptım. Birinci yaptıñ. Mına mından baqsaq, ebette ki, doğru degil. Amma bu tarafqa otursaq, doğru olacaq. Kel tüzeteyik biraz, bizge baqsın yu arifi. Mına böyle olmaq kerek. Güzel. Maşallah, Elmira, çoq güzel. Maşallah, bu vazifeni de yapıp becerdi. Maşallah sizge, çoq bilgili ekensiñiz, daima sizni tek maqtamağa kerek. Şimdi ise Yu arifi latin elifbesinde nasıl yazılğanını köstererim sizlerge. Qana, yüvezni çetke alayıq. Mına, ya da yuqunı biraz çetke alayıq. Mına böyle olsun. Baqıñız, Yu arifi latin elifbesinde eki arifnen ibaret ola. Mına U ve yanında böyle, ğaliba, böyle yazıla. Mına, amma. İ arifine oşay. E, mına bu eki arif Latin elifbesinde Yu arifini bizge bere. Amma, misal içün, yürek aytmaq istesek ya da yüzüm aytmaq istesek, mına böyle yazıla, töpesinde eki beneçik ola. Siz menen razısıñız, doğru yazamı? Ebet, qana bizim resimlerimiz tüşe. Mına latin elifbesinde körseñiz, mıtlaqa diqqat etiñiz ve hatalar yapmamağa tırışıñız. Çoq güzel, er şeyni ögrendik, er şeyni bildik. Endi ise raatlıq kerek. Kelecek programmalarğa qadar, sayğılı dostlar, beraberlikte körüşkence! Körüşkence!